Turdım, polis otboylaydı. Qulaqlarım tındı. Bir şey eşitmeyim. A onda avu közüm ögüne. Biri yarısı yoq, biriniñ başı yoq, biriniñ eli yoq, biri ağlay, biri küley. Saat dörtte gece kelip qapıyı urıp açtılar. Eki soldat, Bir dene de ofitser. Rusça bilmeyler de, anamı proklatnen urıp köterip atmışlar. A, qız qardaşçığım töşekte, soldat köterip attı çıqarı. Men burasını söylesem, seytime dayanamam. Ağlap. Çoçqa dedi, ne kusoçek hleba. Kesip berdi, şay qap-qara ötmek. Başladılar çalışmaya. Eñ ağır işler, bugün kirka, yarın kerpiç, ağır işlerdi. On beş, on altı saat. Aş öldürmeye de vermeyler, aç, aç da olmaysıñ, toq da olmaysıñ. Bizim halqqa pek qıyın, qarardan ziyade qıyın. Yigirminci asır qırımtatar halqınıñ tarihinde acınılıqlı ızlar qaldırdı. Sovet ükümetiniñ peyda oluvı, Ekinci cian cenki, sürgünlik, bu tarihiy vaqialarnıñ şaatları kün-künden azlaşa. Bugün ise biz Taqdir yolları programması Geniçesk şeerine kelip, bu tarihiy vaqialarıñ şaatı Mambet Abdulvaap qartbabamızğa Geniçeskke keldik ve onıñ taqdir yollarını bilmege tırışacamız. Selâm aleyküm, Mambet ağa! Çoq memnunım bugün siznen körüşmege. Er halqnıñ, er adamnıñ tamırları bar ve bizim halqımıznıñ tamırları Qırımdan çıqa. Siziñ qorantañız, aileñiz, özüñiz, babañız, anañız Qırımda ne yerden? Babamın adı Abdulvaap. Anamın adı Ayşe. Men doğdım 1924 senesi 23 oktâbrde. Orta allı qoranta. Yahşı evlerimiz bar edi, bağ-bağça, her bir şey yahşı. Aç degiller. Ağam bar edi Mustafa. Soñ qardaşım bar edi Ahmet. A, 29 senesi babamı arestovat etecekler. Soñ qonuşımız, qardaşımız Abdullağa, Abdulvap, köyden kit, seni arestovat etecekler, dedi. At araba bar, yahşı. Babam at arabayı ekti, balaları qoydı, çöl tarafta tanışı bar edi. Zengin, Abdulvap, kel de bizim evleri alacaqlar, bizim evlerde otur, dedi. Amma anam uzağa gitmege istemedi. On beş kilometr yerde Çırmalıq köyü bar edi. Onda qaldı babam. Qaldı amma bir dene lesnik bar edi, familiyasını unuttum. Oğlusı İvan. At arabayı tutıp aldılar babamı. Qarasudan Bederkeniñ oğlusı İvan poçtayı taşıy. Nasıl poçtadan Qarasudan köçeyim, atı aydayıp, Çırmalığa kelgende at bem-beyaz kobok. Babam onı kördi, hastalandı. Bir aydan soñ at yanıp öldi. Babam onı körgen soñ, zevsem hastalandı. Aş yoq, su yoq. Babam Çırmalıqtan avuştıq Aylanma köyüne. Onda barğan soñ babamı Qarasuya bolnitsaya aldılar. Ondan babamı aldılar Aqmescitke. Babam gitti. Biz qaldıq üç bala anamın boyuna. Aş yoq, su yoq. Açlıq. Bu 34 senesi soñ babamı 34 senesi qız qardaşım doğdı. Adı Safiye, Alla rahmet eylesin, Uralda öldi yaqında. Soñ babamı ketirdiler. Anamnen ağam tüşünceyler, men qız qardaşım baqayım. Orada dağ bar edi, dağ kirezi bar. Barıp kirezge qayı ketireyim de, qardaşım ağızına qoyayım. Oğlan qardaşım bitam aldı Şelende baqmaya. Anamnen ağam tütünceyler. Qız qardaşımı men baqayım. Babamı ketirdiler, er şey bitti. Yuramay, laf etamay. Onı baqan adam olmağan, aşatan adam olmağan. Soñ bu 20, 34 senesi bu ayın soñuna kelip Çır köye köçürdi dayım. Köye keldik, bu ayın soñuna babam öldi. Köyde qaldı, Çırma, ne, Şelende kömüldi. Biz qayttıq, qayttıq köye. Aş yoq, su yoq, dört, üç bala anamın boyunda, yapa-yaş qadın. Anam 28 yaşına aqaydan qaldı. Soñ 39 senesi köye köçtik, kene evimize. Köçtik, üç dene dayım var, bir denesinden ap qadar fayda yoq. Anam çalıştı kolhoza, biz de oqudıq, a yazda kanikulda bağlarda çalıştıq, ot alıp, ana da birer tır degen qazandıq. Ağam yedinci sınıf bitirdi, men de yedinci sınıf bitirdim, 39 senesi Sudaqta desletka bar, a bu yaqta yoq. Soñ men o sekizinci sınıfa bardım. Sekizinci sınıfı bitirdim, 30, qırqıncı senesi. Endi doquzıncı sınıfa keçtim. Küzde qırqıncı senesi ağamı armiyağa aldılar. A men Sudaqta doquzıncı sınıfa barayım. Er ay 60 gümüş bermek kerek aşıma. Ondan soñ zakon çıqtı, 350 gümüş bermek kerek ocalara. Menim anam qaydan alacaq? A dayımlardan fayda yoq. Doquzıncı sınıfı men bıraqtım. Qayttım keldim köye. Amma o vaqıtte Qızıl Qırım gazetasını yazaylar. Er qoranta mecburiy. Onda oqudım, yazam. Fezova Sivas remeslennoye uçilişçe. Her köyden üç adam. Soñ men mektebi bıraqtım da, men oqumaya pek ister edim. Mecburiy bıraqtım. Ne yaparım? Soñ predsedatelь kolhoz birini çağırıy, kitmey. Birini çağır, anama deyim, söyle men barayım. Soñ çağırdı, kiteysiñ, kiteyim. Soñ bir dostu bar edi, Ahmet Kemal, Sudağa bardıq. Sudağa bardıq, endi meni, Ahmeti Fezova svyaz. Rusça, biz milliy oqumay oquyıq bilmey. Nedir svyaz? Endi bizim mektebimiz Sudaqta oldıñ sen? Ebet, oldım. Krepost var da, ondan dibneydi mektep bizim. Endi barıp dokumentlerimi almaq kerek da. Sudaqtan çıqtığım vaqıtte poçta bar, Bağ svyaz yazılmış. Men srazu bildim. Barıp dokumentlerni aldım, Aqmescitke keldik, ana dedim, tatar balalarını qaytarıylar. A eñ büyük nemi, men doquz sınıf oquma, bir kimseniñ doquz sınıfta nesi yoqtı. Altı, yedi klass, beş, a menim uje doquz. Meni alıp qaldılar, dostumı da alıp qaldılar. Bizi yaptılar fezova svyaz, morze, apparat morze, toçka tire. Başladıq oqumaya. Oqumaya oqumaya başladıq. Üç ayda men er şey yahşı A qayda oqudıñız? Proletar uçasında, Aqmescitte, Simferopolde oqudıq altı ay. O vaqıtta menim boyum abun qadar. Ot, 25 bala, arttan ekinci men. Aş yoq da, nenen ösecem? Soñ başladıq çalışmaya, stolovoy ketirler, ötmek istediğin qadar. Pervoy, vtoroy, çay, başladıq, güzel oqumaya başladıq. Biz üç, dört bala alıp qaldılar tatar. Halq, men apparat Mordaya aldılar meni. Bir dene tatar olduğım içün Mordaya avuştırdılar. Oqudıq, bitirdik. Üç ayda 25 baldan ökten ekinci bala oldım. Maşallah. Aş çoq da aşadım. Soñ 25 mayda mektebi bitirdik. Otliçno sdavать ettim. Diplom verdiler. 15 dene bala bizi yiberdiler. 31 mayda Lvov oblastına. Lvov. Da. Simferopolden Lvovda. Onda varan soñ dostum Ahmet, Rudenko İvan, Anatol Sap. Anatoliy Safronov, men, dörtümüz de gorode Gordov Çortkov şeerine. İyülün, iyülün pervoyına onda tüştik. Ekisinde men işe çıqtım. Barsaq, yedi dene apparat, apparat Morze. Starşiy bizde bir apay. Soñ srazu maña bir telegramma berdi. Bir 20 söz bar. Apparatnıñ arqasına oturdım. Çak, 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 çak. Peredovat ettim. Proverить etseler, bir bukva yañlışmadı. Doğru berdi. Hot qırımtatarı doğru berdi. Doveriyege kirdi. Soñ 21-ne keçti biz smenada. Yedi apparat tak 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 hepsi oraya. Aqta правительный telegramma. Aqımız yoq prima ketmeye. Razrişeniye начальство keldi, voyna. 1941 senesi cenk başladı. Qırımda cenk nasıl olıp keçti, neni hatırlaysız? Cenk başladı, biz onda 28 iyünde biz o şeerden apparatları bütün topladılar, biz çıqtıq. O vaqıtte ras, Mesle halqa razı olmaz ediler, poçtaya, tsentral yerlerine. Bütün начальство ondan çıqtı poyezdnen. Keldik, Vıgranka şeeri bar. Vıgranka şeerinden çıqtı, ögümizde de voyenniy eşelon, biz de Rossiyadan kelgen passajirler, artımızda da voyenniy eşelon. Çöl, bir direk yoq. A bu Vıgranka şeerine öyle bir bombit eteyler, bu 29 iyülde. Soñ bir de qaçan keldi bir samolöt, qaçan qaçan. Men de qaçtım. Bak poyezdden. Qaçtım, bir de bomba tüşti. Men yattım. Bomba tüşti. Как раз o mirniy halqlar olğan yerde. Meni topraqnen kömdi. Turdım, poyezd otboy bere. Qulaqlarım tındı. Bir şey eşitmey. A onda avu közüm ögüne. Biri yarısı yoq, biriniñ başı yoq, biriniñ eli yoq, biri ağlay, biri küley. Biz episi küçük adamlar qaldıq. Çapa-çapa kelip poyezdge mindim. Poyezdge keldik, bizi kene obratno Simferopolge yiberdiler. Keldik Simferopolge kösterdik, bizi bir de dokument berip qaytardılar evlere. Qayttım keldim köye. Uje iyünniñ soñuna, iyülniñ on beşine men köyde edim uje. Amma abrada böyle oldı. Men Aqmescitte oquğanda, 41 senesi, anamı 6 yanvarda predsedatel selsoveti qoydılar. Anam negramatnıy. Anadan, no, predsedatel kolhoz qoydı. Bir adam bar edi, onı arestovat ettiler de türme berdiler. O ne oldı? A sekretarı Umer degen adam, anamnıñ adı Ayşe abla, qorqma, kel, men yardım eterim. Men vaqıtça Aqmescitte oqur edim. Soñ dedim de, men qaytıp keldim cenkten. Cenk, nemse keldi. Nemse keldi, meni srazu arestovat ettiler. Vorun özende vinzavod bar edi. Bizi onda tuttılar bizi. Qaytqarı vaqıtte bütün boçkaları dağıttılar. Men polностью 41, 42 senesi onda çalıştım. Nemsenin elinde. Soñ 43 senesi güzel qaytıp keldim. Qaytıp keldim, mayısın 18-ine anamı Keriç lagerine yiberdi. O adam bunda edi. Ondan biz bunda körüştik. O adamı. Öldi haram. Bir de Meli diyen neme, anamı, bir dene Asiye diyen qadını, anadan, amma meni 19 yaşında meni yiber, anam yiberdi Keriç lager. Hasta, predsedatel kolhoz olğanı içün. Amma bizde nemse yoq. A bizden aşağı Hapıshor köyü bar edi. Hapıshor köyünde nemse komendantı bar. Anama keldim. Mana dedim, Mevlüt ağa dedim. Anamı yollayıñız, meni yolla dedim. Git hınzırın oğlu dedi. Gördün nasıl adamlar var. Soñ sabah erte turdım. Meni ne sayacaq bir şey. Bir saatte tüştik Hapıshorğa. Görsem bir oğlan, Aysereski, Nariman unutmayım. Nemsenin kabinetine qaravul Komendant bunda mı dedim. Yoq. Ne oldu? Söyledim. Men dedim, Rusça añlay eken dep. Men oqudım da, rusça bilem. Yoq, dey. Baq, abrada baq, nasıl rast keldi. Nemsece biley bir parça, söylerim, dey. Soñ, baqsam, nemse keley, tamam. Çıqtı, söyledi, meni çağırdı. Bardım. Anañ, sen kel, anañ kel, starostanı bunda kelsin. Endi men alır, qadının alırmı? Soñ Mevlüt ağa keldi. Mevlüt ağa dedim, seni komendant çağıra. E, çaqtı ne deyim? Çaqmadı, söyledim dedi. Aldım anamı çıqtım. Men durayım, anam duray, starosta duray. Komendant keldi, arba eken dedi. E, anladım men arba eken. İşke. Anama naq ağız. Starostaya öyle bir yandırdı, emse de, aman urdı. Anam ağlay-ağlay qayttı. Men kittim Geriç lagerine. Geriç lagerine kittik. Onda voyennıy plenler ruslar. Bütün bizim halqlar, Bekim var, qaç bincan. Taş vaqtı nemse vozduşnıy vagonetka qoyğan edi. Yapıp. A onı stobarını biz taş tökeyik. Bütün qart-qart nemseler. Aş neme, balanda 300 gramm ötmek, başqa bir şey yoq. Menim aqçam yoq, andan alayım. Soñ, men burasını söylesem, seytime dayanamam, ağlap. Böyle arı upuzun bir oğlan. Ayaqyola bardım, üç dene apay ötmek sataylar. Çoçqa dedi, day kusoçek hleba. Kesip berdi, aşar, qap-qara ötmek. Alla sağlığını bersin deyim, aşadım. Bu altı ay unda oldu. Sentâbrniñ soñuna çalışayım, şelenler size smena keldi dedi. Eki dayım vardı onda, maña kelmedi dedi. Bana smena kelmegen. Bir oğlan tizesi yanına, tizesini qapadılar da, tizesiniñ yerine keldi. Amma komendant nemse komendant, er ketirip, er alñız, qadın qazın qazın. A brigadimiz de bir Üsein yanında. Meni qaldırıy, ana da yani. Nemse açuvlandı. Meni elimden tuttı da, kötüne bir tepme urdı lagerden çıqardı. Kit dedi. Öyle de men qutuldım. Qaytta keldik, bir ay qadar oldım, Köktebel'e yiberdiler. Onda, onda varsa avstriyskiy nemseler. Olar 500 gramm ötmek beriy, öz aşadığın sana beriy, acegile. Ondan soñ qart-qart adamlar üç dene, üç dene, eki dene qız adam var, bir dene qart, qızları yerine keldiler. Bir on künden soñ biri Mammet, biri Asan, biri Hatice, alıp qaytayım siz dedim. Alıp qayttım, qaçtıq. Keldik aqşam, sabağına arestovat ettiler. Sudağa qapadılar. Qapadılar, yatıyıq. Öyle bir teşikçik bar. Baqsam bir oğlan suya ketecek. Ğani deyip bağırdım. Bir klassta oqudı, sekizinci. Ğani desem, elesleyin, Ğani eken. Bileyim qayda suya baracağını. Soñ doğru keldi. Sen kimsiñ? Men deyim. Ne baqaysıñ maña betimden? Deyim. Çıqarsañ söylerim. Varıp dervişe söyledi, keldi, çıqardı. Açsın, aşattı, suya barıp keldi. Dedi, meni çıqar dedi. Söyledi, derviş şov keldi. Körse, o qartları kördi. Ya sen ne işe qaçtıñ? Söyledim. Men dedim, geriş lagerine, men dedim, dayanamadım, açtım. Soñ qapattı. Yarım saattan kelip propiska berdi. Ma, al da qayt dedi. Qayttıq. Qutlaq bar, qutlaqnı yersen kestire. Olar ya, ma propiska men kettim. Köy yana kelgende bir adam qaravul. Ulan, sen kene qaytıysıñ dey. Amma baq ne oldı. Onıñ qorantaya. O qoranta büyük oğlu Tula şeerinde vagonnıñ dibine qalıp öldi. Orava varğan soñ episi açtan öldi. A men sağ. Anam da sağ, qardaşlarım da sağ. Tatarda bir var, Halqa çoqur qazma, özüñ tüşersiñ. Añladıñ? Soñ ne de olsa, Gerişten de qatıldık, Bardiya sovet keldi. Sovet keldi, aprelniñ yigirmi dördünde mobilizovat ettiler. Sudaqtan 25-te. Qaç sene? 44 senesi. 44 sene, Sovet kelgeni 44 senesi. 24 aprelde. Sudaqtan 25-te yayav Qarasuvğa keldik. Qarasuvda Qırım tatarlarına başqa, ruslar başqa başqa. Biz onda bütün on sekiz, on doquz, 20, esli adamlar az, bir 5%. 1500 dane adam oldı. 26-sına ondan biz yayav 27-sine Qurmana keldik. Şimdi Krasnogvardeysk. Onda keldik, onda yer yoq. Qurmandan kenarda bir köy bom-boş. Çufut köyü eken. 39-ncı künü. Bu mende dokument bar edi. Alekseyevkadan bir adam istedi de berdim. Bugün здесь vermey. Nasıl Çufut köyü Qırımda köster? Söyleyeyim bunı. O böyle. Lenin ölgen soñ Sovet hükümetinde Amerikada çufutlar çufutlar içün avtonomiya respublika istediler. O vaqıtte правительство 90% еврей. Stalin de çufut. Soñ anadan çoq da material yığdılar. Eger çufutlara berseler avtonomiya respublika 500 dane yığacaqlar. O vaqıtte anadan Stalin deyki, не надо торопиться. Bizim Veli İbraimovnı çağırdılar. Moskva. Veli İbraimov degenler, для евреев три района выделим Крыма. Veli İbraimov согласны. Onıñ içün враг народа attılar. 2000, ne, 3500 dane Qırım tatarı. Mende bu dokument bar edi. O Alekseyevkada Asan degen oldı. 39-ncı Çufut köyü. Bom-boş. Orada evler qurulğan. Balaban da quyusı, eki qopqandan A Qırım tatarı qayda? Soñ 30-da bizi vagona yüklediler. Bilmez. Qapattılar. Har kün kitler bilmeyim. Penza degen şeerde açtılar. Vagonnı. Onda bize уже bit, qurt, ne. Bizi лагеря kittiler. Лагеря kiteyik biz. Ne, ne Sovet hükümetine. Mobilizованный. O Penza şehirde bizi banyoya kittiler, aş verdiler. Orada bir de vagona. Ondan Kuybışev şehri. İşte Samara. Onda Kryaj degen stansiya bizi toqtattılar. Onda нефтеперегонный завод qurulır edi. Onda bizi qaldırdılar. Yazda palatkalar. Öyle de anadan başladılar çalışmaya. En ağır işler. Bugün kirka, yarın kerpiç. Ağır işlerdi. 15-16 saat. Но master aş öldürmeyi de vermeyler. Aç, aç da olmaysın, toq da olmaysın. Kapsta yaprağı. Bol bol. Soñ o demir yolu Средняя Азия связана. Bu Mayıs'ın sonuna, Eylül'ün bir, beş, bir haftadan soñ yolun kenarına bizim halqlar çalışıyorlar. Soñ orada şehre kirgende poyezd yavaş gidince acınıqlı Qırım tatar türklerini eşitti. Aqşam проверка. Komendantımız var edi здоровый. Çin kapitan familiyası Вихров. Unutmayın. Ona vardı вопрос. Откуда на этих вагонах товарных хапанах жалобно крымские татары песни? Представьте, временно вашего народа высылает Средней Азии. Er kes bir ismi olup qaldı. Menim babam yoq. Anam, eki qardaşım, dayımı attılar, apayını attılar. Bitam, ekiden qızı menim anamın boyunda. Hıdır. Qayda? Mambet qartbaba, siz ayttıñız, Qırımda çufutlar içün böyle avtonomiya yapacaq ediler. Amma ne oldı da bu avtonomiya berilmedi olarğa? Amma olar biz nerasını istediler, çufutlar. Odessa oblastına, Harsen oblastına, Qırım, Soçi, Abhaziya. Demek balaban böyle. Bu yerini istediler. Onıñ içün Stalin razı olmadı. Qırımğa kelip köyleri qurdılar, çufutlar. Onıñ içün bizim halqqa yaramay oldı. A o köyde biz o bir oldı soñ bizi yükleyip yiberdiler Kuybışevni. Bir de bilmey, çufutlar. Soñ kelip toldular da çuvutlar. Bizim halqı çıqaran soñ bütün çuvut keldi. Qırımda bütün hazain çuvut. Mına ruslar da ruslardan beter. Olar bizim halqı sevmeyler. Mına napsalar da bizim halqa ğayıp eteler. Bütün fikir şunda. İlle bir moment tapaylar. Añladın? Başta bir, mana bir Yekaterineftar alğanda, tarihı bileysiñ da. Ebet. Bütün, eger köçecek adama srazu pasport berdiler. Köçtiler Türkiyege. Türkiyeden bir de neme, Rumeniyaya. Rumeniyada 900 bin qırımtatarı bar. A Qırımda, ne, Türkiyede üç million bar. Ekinci cian cenkinde 60 biñden ziyade qırımtatarları sovet ükümetini nemselerden cebede qorçaladı. 36 faizdan ziyade bu cenkte cebede vefat oldı. Amma buña baqmadan 18 mayıs sabası NKVD askerleri bizim qartbaba-qartdedelerimizniñ evlerine kirip, bütün halqını sürgün etti. Bu sürgünlikke 193 biñge yaqın adam sürgünlikke yollanıldı. Yolda ve birinci yılları 56 faizğa yaqın insan vefat oldı. Şübhesiz ki, bu sürgünlik qırımtatar halqınıñ yigirminci asırda eñ acınlıqlı bir faciadır. Mambet qarbaba, siz ayttıñız, aprelniñ soñunda Qırımdan nemselerni yoq ettiler. Demek, quvanç keldi, amma bir ay keçmegenden halqımız yañı felâketke oğradı, sürgünlik başlandı. Sürgünlik nasıl başladı, ne hatırlaysız? Sürgünlik aqqında. Mına, saat üçte gece kelip qapıyı açtılar. Şimdi burasını söyleycem. Deportsiya olduqta men uje Türk armiyada edim. Söyledim de sana, añladın. Uje biz nede, Kuybışevde, Turda, Tur lagerde edik. Söyledim, işte bana da işittiler, ne, tatar türküsü deyim, Komendant ayttı, Vaşa naroda vremенно vısılayt iz Krıma dep. O, ne de, on sekizinci mayısta. O ayttı. Soñ başladıq qıdırmaya, aytayım da, qıdırmaya. Soñ bu 46 senesi bana bir adres tüşti, Avi-Emiras'a. Vardım, anama barıp adresimi berdi. Bir de bizim Yattığımız barağa aman qadar deyim. Abdulvapov Mambet kât bar. Alsam, episi sağ-selâmet. Anam çalışıy, rast çalışıy, payok bar. Şimdi menden yardım isteyler. A bize aqça bermeyler. Master ne yazar? 1600 lira tata. Soñ endi halq başladı qaçmaya. 46 senesi men nasıl oldı da barjaya matros olıp tüştim. Matros olıp keldik, keldik neye? Bu iyül ayın, iyün ayın soñu, 46 senesi, razgruzkaya keldik, boşatmaya. Orada lager. Dâdâ Saşa dedim, ya drugom sbegayım. Bardım. Üsein dedim, men yarın yolcuyım. Tutsalar, qaparlar, tuttılar üç yıl türme, tutmasalar, çıqarım. Keldim, pervoy iyülde, 46 senesi, parohod yürüy, Novo, Novoy Gorkiye ketey. Hruşçov NS, parohod. Minmek kerek, aqçam var çıqara, pasport kerek. A minmek kerek. Amma ne oldı? Endi er kes mindi, eki dene matros keldi köpürni almaya. Men azır bir dene de ötmegim bar. Eş al dedim, bu ötmek menim çıqarır. Amma çalıştığımız yerde karta bar. Volga, Kama, Kolva, Vişera özenine parohod yürüy. Vişerada parohod bar passajirskiy. Köstereyim. Keldim, oy, opozdav dedim, jik! Atılıp kirdim. Olar meni uyanırdı, men kirdim içeri. Poyezd, parohod köçti. Köçti amma, Kama, Volga, ortada Kamskiy şeerçik bar. Özen qararlar. Eki özen ayerde militsiya çoq da. Men ekinci, üçünci künü aşağı bir polostankacağa tüştim. Vaqtı Balınsağa tüşsen, ek kümüş alıy, barıysıñ. Endi yaqın, bir saatlik yol tüşmeye. Tüştim, bütün qazan tatarları, guv-guv-guv, men oturdım yattım. Sabah keldim, aldım, tüştim, da, militsiya çoq. Amma qaçtım kenara, qaçtım kenara, bir de parohod keldi, Volga, Volga, balaban parohod, Perime kete. Amma minmek kerek. Er bir pristanıda merdiven bar, suya tüşken. Onda barıp tüşseñ, bir kimse seni körmey. Bardım, oturdım onda. A parohod keldi, köçti, aylandı keldi, böyle keldi. Men srazu mindim, atıldım. O momente parıy berdi. Parohodda mindim men, köçip gitti. Yaqınlaşqanda çapa-çapa tüşeysiñ, ek kümüş alıp, tüşkenge bilet kerek. Altıncı künü edi. Perime keldim. Tüştim. Kenara doğruyım. Bir soldat, Soldat! Kuda yediş demesinmi? Baq, rast kelgende baq. A bu oğlan, bizi demobilizovannıy soldat, kartoçkası bar, payogı bar. Onı da, o da kulak balası, babası açtan ölgen. Olar da komendanta 12 yıl oldı, 42 sene komendanttan avtobat ettiler de, armiyada cenkke. Sağ-selâmet qaytı. Soñ körüştik, parohod oturı Krasnoviçera, Krasnoviçera ketecek. O bilet aldı. Edi dedi, mına bilet bere. Barsa, parohod perepolnıy. Dedi, ne boysa. Men endi opıtım bar da. Adı İvan edi oğlannıñ. Anası, babası öldi, anası sağ-selâmet. O da Krasnoviçer, Krasnoviçer, ulitsa Karl Marks, on dörtünci demde yaşay. Rast kelgende baq. Soñ, кто ты dey, priedem, znayeş. Ni slova. Söyleme. Soñ, endi parohod keldi, dayandı. Netti, men atlıp mindim, bar, kak tı prişol? Ni slova, ne spraşivay, priedem, uznayeş. Üç kün ketey. Soñ üçünci künü İvan dedim, idi bilet bere. Tüşkende bilet kerek da. Tüştik, bir eki kilometr ketmek kerek. Yavaş-yavaş bu onuncı iyül ayı 46 senesi. Keteyik endik, militsiyanıñ yanına da keldik, tizeme qızı qaçma keldi. Şav-şav, dedim. Köçtik. Keteyik. Endi on, on birinci ev, onuncu ev, on dörtünci ev. Amma on birinci evniñ ögüne keldik, Uryana degen qız meni kördiginden çaptı. Çaptı, barıp onuncu evniñ birinci podyezdine kirdi. A oğlan da şaştı. Soñ tanış oldıq ya. O, bir avul anası aldı, pitke köçip. Kirdim, anam işten keldi. Ayağına bile pötükler. Anam mazalı qadın. Arı, episi sağ-selâmet. Bir evde yaşaylar. Seytimer. Anañız siz sürgünlik aqqında ne ayttı? Nasıl sürgünlik keçkeni sizge tarif ettimi? Qardaşım, saat dörtte gece kelip qapıyı urıp açtılar. Eki soldat, bir de endi ofitser. Rusça bilmeyler de, anamı proklatnen urıp köterip attı içeri. A, qız qardaşçığım töşekte, soldat köterip attı çıqarı. Söylediler, oğlan qardaşım özü qaçqan. Añladın sen? Hepsi sağ-selâmet. Men de bardım. Soñ hepsini eten ağlaştıq. Sürgünlikte çıqqanda özlerini ne alıp oldılar? Oları, oları poyezdnen yükleyip, bu Ural tarafa kettiler. Soñ parohodğa yüklediler, barjaya yükleyip, Krasnoviçerge aldı. Men vaqtı Türk armiyadayım. Haberim yoq. Aytayım da, poçti bir yıldan soñ taptım. Cenk, sürgünlik ne qadar qorantalarnı bir-birinden ayırdı. Balalar ana-babalarını tapıp olamadı, aqaylar qadınlarını tapıp olamadı. Tek ümütten kesilmegenler, talap etkenler qorantalarını tapıp bir oldı. Er bir ulisada bizim Qırım tatarına bir gazel. Aliyev oca çapıp keldi. Oca köyge Mambet qaçıp keldi. Laf, yani, eger barıp çaqsalar, bana uçurtırma. Keldi. Maña dedim, tiymeñiz. Men özüm varırım. Ekinci künü, ana dedi, men qaçıp keldim. Anam appaq kesik. Ana, qorqma dedi. Qorqma. Men dedim, komendanta varırım. Saba turdım, vardım, kirdim komendanta. Kapitan menim kibi esmeri bir erif. Zdravstvuyte, dedi. Va dedim, slышите, пожалуйста, dedi. Vot takoy sluçay. Ya dedim, vınujden bıl eto delat. Dedim, mama, vam vse tâjolое sostoyaniye. Dedim, ştobı oni ne umerli, dedim. Ya dedim, za eto ubejal, Türk armiya. Komendant. Ya ne hazain, dedi. Poydem tuda, dedi. Yolnıñ bir tarafına da militsiya, NKVD, KGB bir edi. Soñ bardı, dejurnıy militsiya bar. Künü, yazın künü de vokzal, meni bizniñ yanına qoydı, qapıda açıq. Kirdi, vot takoy sluçay, çto budem delat, dey. Nado arestovat, dey. Qulaqlar yahşı eşite. Soñ çağırdılar meni. Barsam, mordatый bir dene mayor militsiya. Meni oturttılar, rasskajı. Başladım söylemeye, nasıl, ne sebepten qaçtım. Olar küleler. O momentte qapıda majalı bir adam keldi, polkovnik. Yıldızı men bir añlayım. Srazu men ayağa turdım. A çego smeşnogo? Vot on ubejal turist armiya, ubejal, prişol, şo prosit, mı ego ne arrestovali. An, znat, logiçno dedi. A bu laf meni yengilleştirdi. Oturdı, meni de oturttı. Polkovnik, rasskajı, snaçala ili proto, snaçala dey. Soñ epsini söyledim, turdım ayağa. Pojalsta, dey, ne sudite menya. Mine, dedim, vot tak polojenye. Ya vınujden bıl eto delat. Ya, dedi, ne ukral, ne grabil, ne dralsa, niçego ya ne delal. Mne nado rabotat. Mama oçen tâjolom sostoyaniye. Turdı polkovnik, polkovnik kele. Haşna polkovnik kelse, ne yaparsıñ? Men arıyorum, turdım ayağa. Keldi, able yaptı, çekme. Köterdi. Közüne baqtım. Aylandırdı komenda. Idi, oformay dedi. Pust idöt rabota. Esli budem sidet, popsuyte molodo parnâ, jizn demesin maña. Men yañı anadan doğdım. Soñ keldim. Keldim, daa verdiler talon, rayispolkomda hlebnıy kartoçkamı aldım, polnostyu. Maña polkovnik epsini yapıp berdi. Aldım payogı, keldim, iş, işe kirdim, lesnaya birja. Anam da onda çalıştı. Keldim eve, ana dedim, böyle, böyle, men qutuldım, işe kirdim. Anam kanabat, ağaç yaldayıp kombinata kire. Soñ bardım, kirdim. Asan deyen dostum bar edi, közdeşim. Onıñ brigadasına berdiler amma, Asan da şu menim razrâdımı küçükletti. Şu aylığım yaman oldı. Hora işley. No, ne de olsa keçti. Srazu men işe kirdim de, bildiler de, dayımnen beraber çalışayım. A u marışkalar, eto, çelovek, moyu mamu rodnoy brat demeyim, kak? Anamnen çalış edi, anam o qadar yardım etti ablasına, dayım. Mana eki marışka dedi, vot eto dva dedi, na tvoyu mamu dedi, pokoya ne dayut dedi. Men yaşa, horoşo dedi. Posmotrim. Soñ başqa brigadaya avuştılar, a onıñ bir danesi yanına vardım. E, jenşina dedim, ona tebe meşayet, vot kanava dedi. Ya molodoy, zatoplyu tebe dedim. Mına budu sidet, ya dedim otsıju, nu jıv ostanıs, esli dedim, poprobuy trogat. Ekincisine de vardım. Ekincisine varğan soñ, nöray dedim, nöray. A ştanı, tı dedi, özü dedim, kulak balası, tı verme verbovan. A şto ona tebe meşayet? Tı je jenşina, ona jenşina. Esli dedim, hot odna slovo skajeş, podumay. Horoşo. Anıçka! Anam bam-başqa. Oğlan qardaşı yardım etti. Bak, köresiñler. Soñ kirdim mında, başladım çalışmaya. Aylığım oldı. Yaşayışımız doğrulandı. Doğrulandı. Yaş keldi. Endi güzel bir oğlan oldım. Kart sistema ğayıp oldı. Aş keldi. Közleşmiş bir qıznen tanış oldı. Qonuşça çalışa edi köy, Şelendi. Qonuşa edi, Ayşe. Onıñ adı Ayşe. A, böyle bir qız edi. Ona evlendim. 48 senesi 20 Martta evlendim. 71 yıl yaşadı. Maşallah. Bir kere halq et, men eger dedim evlensem, horantam olsa, men pek horozdım. Horozdan da horoz. Aç, zor, men horantamı horma. Able yaşadı. Anası, babası var edi. Soñ Taşkentke köçti. Ev qurdı, ev duruy. Bedava aldılar evi, bacanağım. Yarısı qaldı. Qaynanam, qaynatam onda. Anam Taşkent'te yatıylar. Episi dörtsi. Soñ Kazim kiyevim bu 70, 80, 81 senesi geçeyim, geçeyim. Büyük qızım bunda köçip keldi. A bu küçügi bunda evlenip tüşti. Mambet qartbaba, Taşkent'ten Geniçeske nasıl keldiñiz? 81 senesi. 81 senesi Mayısın, mayısın 25'ine bunda edi. 81'de. Aytayım da. Qırımğa qoymaydılar? Vaqta Qırımğa qoymaz ediler. 81'de. Çoq adamlarnıñ evlerini bozar ediler. Köçip keldi, tutıp alıp evlerini bozar ediler. Bunıñ içün men bunda keldim. Eki qızım bunda. A soñ ortancı Şevqa, Kazim kiyevim, anada Kazimniñ de anası babası öldi. Bir kimsesi, ağası bar. Onda bar. Köçeyim, köçeyim deysiñ. Ne? A yoq köçtik dedim men. Soñ köçip keldik bunda. Ağalarnıñ evlerine oturdıq. Bu ev satlıq. 37 bin istedi. Men 27 bin berdim. Kelgen vaqtı a bunıñ polı çürük. Bu yoq, bu vapşe peredel yapmağa kerek. Men 27 bin berdim. Soñ bir ay keçti, keldim. Okonçatelno, ço tı prosış? 28 dedi. Horoşo dedi. Vot Quvıp çıqardı, eve kirdi, peredelot yaptı. Ana, 81-i küzden beri bunda yaşayım. Bugünki künlerde bazılardan eşitmek mülkün, nasıl biz şimdi qıyın yaşaymız, Nasıl halqımız zorluqlarğa oğradı. Amma tarihimizge baqsaq, böyle qartlarımıznıñ aytqanını diñleseñ, bu doğru degildir. Aqiqaten, Allah Taalâ bizge bu künleri pek çoq nimetler berdi. Onıñ içün olarğa episine şükür aytayıq ve tarihimizni ögrenip, ibret alıp, kelecekte yaşayışımıznı öyle qurayıq da, böyle zorluqlar bir vaqıt kelmesin. Bilgenime köre, siz Geniçeskte yıllar devamında mollalıq, imamlıq yaptıñız. Soñ, şimdi böyle, bunda mollamız bar edi, Mustafa degen adam. Bir aftadan soñ öldi. Qaldıq mollanı. Men o vaqıtte arapçayı bilmeyim. Böyle latincasını bileyim. Soñ maña cemaat, sen al cemaatı dedi. Cemaatı alması dedim pek qıyın. Men dedim, men bilmeyim. Soñ ne de olsa maña razı oldılar. Maña dedim, almayı alırım amma qavğa etmeycemiz, duvada anekdot söylemeycemiz. Er şeyi yeri yerine. Soñ aldım. Porâdok oldı. Ondan soñ mezarlıq oldı. Cam aldım. Tırışıp. Men tırıştım, bir ev tapsam cami alırım dedim. O eve keldi. Mamet ağa dedi, cami almaysıñmı dedi. Men dedim, tapmayım bir ev bar dedi. Hay, bardı. Vaqtı JEKOnıñ naçalnigi bar. Soñ keldi, nete, kak raz Camiye lâyıq. Öyle de ev otur yerinde. Bir polkovnikiñ evi. Arenda dedi. Men dedim, kogo arenda? Otkuda nas dedim, pensioner o. Tolko arenda dedi. Bir ay keçti, eki ay keçti vermeyler. Gorsovete Kosovtsov çağırdı, Anatoliy. Dedim, otdayte, arenda dedi. Ya prıgat budu dedi. Ya hazain goroda dedi. A tam posmotrim dedi. Kto hazain? Varsam, rayspolkomın sekretarı bir qadın. Qapıdan kirdik de begenmedim men onı. Endi почти bir beş ay, beş ay keçti, alıp olamayım. O qadın maña biñ türlü şey söyledi. Men de, a starşego можно? Kak hoçeş. Keldim sekretarına, men dedim, mojno k nemu? Dedim, vot takoy vopros. Bir de Üsein var, sağ-selâmet. Çağırdılar, keldim, anlattım, men dedim, vot tak. Attı, dedim, a gde, dedim, bıvşiy detsad Lenina. Attı, dedim, metrov trista. Horoşiy, dedim, zdaniye. Dayte, pojaluysta, dedi. Na meçet. Tuttı, aldı mektübni. Reis Kasovska gorsovetni zazivat etti. Otdayte etu zdaniye etim lüdyam demesinmi? Soñ idite zaявleniye napişit, keldi, zaявleniye yazdıq na sorok devyat let. Ruçkayı aldı, yazacaq. Şart da yapıştı. Bezvozmezdno napişi dedi. Kasovska. Podpis etti. Maşallah. Aldıq. Camiye de aldım. Remont kerek. Aqça yoq. Svet qoymaq kerek. Suyu yoq. Rese vardı, men dedim, vot tak, nam счetçik postavte, pojaluysta. Dvadtsat çetıre rublâ dedi. Na dvadtsat çetıre. Özüm pensiyamdan bereyim. Ne yaparım? Nesi, счetçigi qoydım. Suvı yoq. Orada kolodezde enedim, topraq dolu. Qazdım, vintil duruy. Açsaq, suyu kele. Maşallah. Endi ayaqyol kerek de. Öyle bir çoqur bar, tuttım, eki adama taş akittim, yağıp ayaqyol qoydı. Remont, bardım bazara, halq vaqtı bir eki kapik qazanayım. Birer kümüş ver, men dedim, beşer kümüş ver. Yığdım, keldi, remont etti. A dibni töşemek kerek. Mında bir dene nemiz bar, zenginimiz. Men ne yapayım dey, dibni töşe dey. Keldi, dibni ölçedi, polnostyu töşedi. Öyle adamlar bar, onı verdi, bunı verdi, dibni töşedi. Maşallah. Endi namaz qıldırmaq kerek. Başladı namaz qıldırmaya. Añladın? Soñ, ne de olsa, bayağı ne de olsa, men de qart oldım da. Şimdi bir edem oqudı, yahşı oqudı, bari. Men de qart oldım endi. Mayıstan bu yağa, geçen mayıstan, bu degil, keçen mayıstan bu yağa bir de barıp olamadım camiye. Mana mında qonuşımız Sabri bar edi. Onıñ apayınıñ kitabı bar edi. Arapça. Añladın? O kitabı alıp ondan ögrendim. Özüñiz? Oca, oca ögretmedi, özüm ögrendim. Maşallah. Polnostyu men Men polnostyu oquyım. Añladın? Neresini alsam oquyım. Men başladım ezlemeye. Ezlep de bayağı şey ögrendim. Añladın? Bayağı şey ögrendim. Maşallah. A bu, mana bunı berdiler. A bunda bir dene de bar. Bunı berdiler. A o Quranı bağışlayıp berdiler mana. A bunı men satın aldım. Aqmescitte bizim cami bar da, cami bar de mana bu Quran. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratellezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yâsîn. Vel Kur'anil Hakîm. İnneke leminel mürselîn alâ sıratın müstakîm. Tenzilel azizir rahim. Litunzire kavmen ma unzire abâhum ve hum gafilûn. Abıraycız men paçti ağızdan bileyim. Maşallah. Yasin, vel Kuranil Hakim, inneke leminel murselin, ala sıratın müstakim, tenzilel azizir rahim, litunzire kavmen ma unzire abahu ve hum gafilun, lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. 2014 senesi Qırım kene de işğal kördi. O adiseler olğanda nasıl tüşünceleriñiz edi? Rossiya endi tarih. Birinciden Yekaterina Vtoroy Qırımı zapt etti. Nemka. O nemka, rus degil, o nemka. Prostitutka o. Nastoyaşiy prostitutka. Qırım alğan soñ, Qırım bez tatar deyip yazıp qaldırdı. Başladılar tatarları, tatar özleri köçip-köçip gitmeye. Pek çoq köçip gittiler. Soñ keldiler ruslar zapt etmeye. Mına dvorets Vorontsova. Bileysiñ? Ebet. Ana, ondan soñ Çırmalıqta balaban teneke saray bar edi. O bağçalar, o topraqlar bütün rus. Bir tatarıñ yoq edi. Qırım uje aldan soñ aytayım da, vaqıt aldılar da Qırımı. Soñ a bu nemse kelgen soñ, nemse eki buçuq yıl oldı. Soñ ne oldı? Kene qaytardılar amma ne oldı? Moment, añladın mı? Rus moment araydı, qırımtatarnı qabul etmey. Başları köçip kelmeye. Köçip kelmeye çoq adamı çıqardılar. Evni bozdılar. Şimdi, şimdi yüz biñden ziyade qırımtatarı bar. Şimdi bu Putin haram Pek yaramay baqaylar, pek yaramay baqaylar. Qardaşım orada Ağarmış, eski Qırım haşa Ağarmış deyler, onda uçastkası bar edi, onda yaşaylar. Balaları da köçip keldiler. Anadan bir adam bunda eve misafir olıp keldi, bir keldiler, Duşanbeden, Tacikistandan köçip Qırıma keldi. Yavaş-yavaş keliyler. A men baramadım Qırıma. Srazu kelip bunda oturdım. Men Onda barıp bir ev alacaq oldım. Uzimovkada. 18 bine alacaq oldım. O momentte Sovet ükümeti dağıldı. Aqça bitti. Bir de kassalarda aqça yoq. A cöpme az yetişmedi. Bir de varıp olamam. Orada bacanağım çalışa. O, Alla rahmet eylesin, yap-yaş oldı. Apayı orada yaşay, Meryem. O da şimdi 38-niñ balası edi. Bir özü yaşay. Eki oğlu bar, qızı. Yaqında kiyev oldı, Eski Qırımda. Amma Putinnen añlaşması qıyın. Mına, nesi, premyer-ministr Medvedev niçün otstavkaya gitti? Ne sebepten? O qadar yaşayış yahşı. Onen añlaşamadılar, işte bu cenk etkeni içün. Ondan soñ onıñ sekretarı, familiyasını unuttım, o da otstavkaya gitti. Ne içün? Putinnen añlaşamaylar. Öyle bir adam. Añladın? A, bir kimse qorqay töpeye çıqmaya. O qadar adam öle. Yapa-yaş oğlanlar öle. Bir yandan da öleyler. No, Ukrainayı alıp alamaz. Bermezler onı, Ukraina. Bermezler. Öyle vaqıt kelir, ras ille Putini ğayıp eterler. At, men atarlar dey. İlle kelecek ona. Öyle bir olmaycaq bir adam. Añladın? Hain, qaradan ziyade hain. Qırımnıñ kelecegini nasıl köresiz? Bizim halqnıñ vaziyeti pek ağır. Mana Uralda menim qız qardaşım bar edi, öldü. Eki oğlusı bar edi, bir oğlu öldü, eki qızı bar, torunları bar, episi rusça laf ete. Bitti. Ondan soñ bizim köydeşler Rostov oblastı Nijniy Solönıy degen köye köçtiler. Rostov oblastına. Episi öldü. Balaları, olar rus. Qırımda ğayıp olmaydı. A başqa yerlerde, bunda da men kiteyim, menim balalarım ketsin, bitti iş. A Qırımda yoq. Qırımda bir a bu, a bu yüz yıllığına varıncez, varıp da eger halq köçmeye baş kelse, başqa türlü olur. Eger Qırım Ukrainaya qaytsa, yengil olur. Bayağı adam köçip keledi. A Rossiya bermeydi. Qıyın, qarardan ziyade qıyın. Golos Krıma alır edi. Onda çoq yazar ediler, başqa çıqarmay. Kördiñ, keldi Remsiye, gazetleri bıraq, televizor bar edi, televizor da toqtattı. Bir şey razı olmay. Şobu bilmesinler. Ne qadar yerler bar edi, hepsini traktornen bozdılar. Çoqusı çhut, yevrey. Yevreyden bizim halqqa fayda kelmey. O, musulmana has bir millet. Halqımızğa, bizim baqqanlar teleseyircilerimizge ne tiler ediñiz? Bizim halqqa yalnız oqumaq kerek. Oquyıp, oquma, şöyle lübül seni avuşma, bar yeri ketme. Tırışmaq kerek, bala-çağaları öğretme. Bizim halqqa pek qıyın. Qarardan ziyade qıyın. Çünki başta dilni bilmey, tatarca bilmey. Oğlanlarımız rus alıy. Niye? Tatar qızı yoq yoqsa. O qadar söyledim de, rus aldı. Türkiyede Dobrujda tatar tili qala. Qırımda bir a bu yüz yıllığa, a bu yüz yıllığa eger tırışsalar qalır, tırışmasalar qalmaz. Tilimizni saqlamaq içün ne yapmaq kerekmiz? Onıñ içün bize tırıştığımız qadar öz tilinde laf etmek kerek. Bize pek dülber tilimiz bar. Dülber tilimiz bar. Men balalara çoq söyleyim. Ana, çoq söyleyim. Camiye barır edim, camiye baram, yaşlarım da çoq keliy, bayağı yaşlar. Balalar dedim, camiyi bıraqmañ. Cami bir kimseye zarar etmedi, etmeydi de. Keliñiz camiye. Bunda bayağı qart bar edi, episi öldi. Üç dene qaldı. Men, Setkaya, bir de Remzi. Qalğanı yaşlar. Közüm içmey, qulaq içmey, ayaqlar turmay. Alla sağlıq bersin. Yaşayım. Çoq sağ oluñ, Mambet ağa, bugün böyle güzel şekilde öz hayat tarihıñız aqqında bizge tarif ettiñiz. Allah sizge sağlıq, selâmetlik bersin, siznen razı olsun ve kelecek nesillerimiz siziñ nesiliñiz körgenini körmesin. Çoq sağ oluñız. Halqımıznıñ tarihine baqsañ, Şübhesiz ki, halqımız çoq zorluqlardan, çoq sınavlardan, çoq ağırlıqlardan keçti. Ne qadar devletler, ükümetler bizim halqımıznı yoq etmege tırıştılar. Amma şimdi bu devletler, bu ükümetler qaydadır? Olar yoqtırlar. Amma bizim halqımız bar edi, bar ve bar olacaqtır. Amma bu tarihlerimizni ögrenip, bu derslerni alıp, ömürimizni doğru qurıp yaşamaq kerekmiz. İnşalla, ğalebe bizim olacaqtır.